Lagi, Jis. Iya. Apa ya? Yusali lah. Yang paling lama dapat dinem ya. Nanti kan udah dapet cakepnya kan. Eh, biji, biji. BJ. Nah, bijinya udah ada. Iya ada.